дӀайолла аьттон коьрта ду, хӀара шаьш элира бахара Зойпалц. Аьттон коьрта хьалха аьште. Хьаьжас элира бахара бераш барам мохь биллина. Шаьш барам мохь биллина. Хьаьжас амин аьлла, ши куьг дӀалецира, шаьш а амин аьлла. Шена дагадеара, Делан наха, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин олуш цхьана стог вогӀура, хӀокхо иштта а ца вуьйра, амин ма элира кхо аьлла. Шена санна и нахана дагадеанийла хиира шена. Цхьа зама яьллачу хенахь Хьаьжас Фатихьа элира, шаьш бисмал деш, нох тӀе куьйгаш хьаьдара, Хьаьжас Далла хастам бира. Барам хьаэца бераш аьттон коьрте хьаладойр ду вай аьлла, аьттон коьрте хьала а дойр. Баба дӀа а ерзина, цигара гӀуллакх чекхдаьлла, шаьш цӀа дирзинчул тӀаьхьа Хьаьжин неӀар тӀе догӀура шаьш. Делахь, Хьаьжа, ахь барам мохь билла ма элира, шаьш барам мохь а ма биллира. Ахь амин аьлла, ши куьг дӀалецира. Цхьана некъаца наха долуш, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин олуш, цхьана некъаца долуш, ахь амин элира. Ахь Фатихьа аьлла, шаьш бисмал деш, нох тӀе куьйгаш хьаьдара, Далла хастам бира ахь. Делан дуьхьа дуьйцу шайна баккъала а цигахь лелларг хӀун дара аьлла. 2000, 2000, 5000 пайхамар шена тӀехь волуш, ша коьртехь волуш, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар веара цига. Маликийн эскарш тӀаьхьа а хӀиттина, ша коьртехь долуш, Жабраил-малик деара цига. 2000, 2000, 5000 шайх, эвлаяъ, устаз шена тӀехь волуш, ша коьртехь волуш, Ӏабдул-Къадир Гилани веара цига. И еза тоба дуьхьал еш бераш, ша шуьга барам мохь билла элира Хьаьжас. Оцу меттехь Делан салам хуьлда цунна, Делан Элчано Деле доӀа ши куьг дӀалецира: «АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин». Вай амин элира бераш. Я Рабби, хьайн веза хилла волу Дела, ахь хьайн вели вина, шена вараз вина, хьайн Ӏаламан устаз вина, ахь ваийтина волчу хьан велин нана яра кхара. Ахь хьайна гергахь кечйина хазина йолчу оцу хьайн Фирдавс ялсамане хьаша кхунах аьлла. Жабраил-малико элира: «Я РасулаллахӀ, шен ма дара тӀетоха», аьлла. «ТӀетоха, я Жабраил». Я Рабби, хьайн веза хилла волу Дела, хӀара хьан сийдолу Мухьаммад ахь хьайн дуьхьал луьйчу дийнахь, кхуьнан накъостал кхунна улло даьлла ша дӀадохуш, ахь шена тоьхна долчу дозанал ша тӀехдаьлча, хьан муьро дабийна чахчийна ша охьатесначу дийнахь, оцу доккхачу дийнахь шена орцах веана ша меттахӀоттийна долчу хьан велин нана яра кхара, хьан мийра миска дехарийн жоп ло элира. Я РасулаллахӀ, шен ма дара тӀетоха, элира Ӏабдул-Къадир Гиланис. ТӀетоха, я Гилани. Я Рабби, хьайн веза хилла волу Дела, хӀара хьан сийдолу Элча ахь хьайн дуьхьал луьйчу дийнахь, тахана шен умматах болу эвлаяаш орцах довла шена аьлла, хьан Элчано мохь тоьхча, кхунна орца оьшучу дийнахь, кхунна орцах веана, кхуьнан ши ког шен бераш тӀе а хӀоттабайтина, ша хӀара хьуна дуьхьал валийчу дийнахь. Хьайн веза хилла волу Дела, тахана ша кхаьчча, кхин цхьа а лай вуй техьа аьлла, шен даг чу ас сой дечу. Меттехь ван а веана, шен даг чу а воьссина, илхьамат шен матте схьависна. Я Гилани, я ца еза ойланаш ма елахь, хьо лаьтташ верг йоккха меттиг ю хьуна, я ца еза ойланаш йолу меттиг яц хьуна хӀара аьлла. Шена чу деана долу ас сой дӀа а даьккхина, хьуна гергахь ша дакъазавалар хьалхаваьккхина волчу хьан велин нана яра кхара, хьан мийра миска дехарийн жоп ло элира. ТӀаккха Жабраил-малик дайра цига. Цхьа зама яьлча хьалха гуш делира. Я РасулаллахӀ, Дала шена герга кхайкхийра шега, хаза кхаъ ас духадеа ша элира. Хьан хьайн кхаъ элира. ХӀокху хедех уггар хьалха декъала нана йинчул тӀаьхьа бен шен велин нана хилла ша боху Дала. ХӀокху хедех уггар хьалха Фирдавс ялсаманин нана йинчул тӀаьхьа бен шен велин нана ца йина ша боху. Аша тахана шега доьхуш долу шун гӀийла миска дехарийн дуьне кхоллина 4000 шо хьалха жоп дер ву ша боху Дала элира. Делан Элчано Фатихьа а элира, вай бисмал дийшира. Деллиг и боху бара элира. Оцу шинна биллахь ша Делаца тоьшалла ма до, Хьаьжас и къамел деш, хӀокху шинна бахьана дара хӀокху шинна хазар элира, Зойпалц дийцира олуш. хьайса элира бахара, Зайпал кхета ма ло. Дела сийлахь Зайпал, ткъа чано вайшиъ кхузахь ларван дуккха ма ю хьуна. Хьажа тӀевахара бахара цунна. Хьалхара шен хьалхе болу ши ког хьаллин некхе тӀе а хьоькхуш, готтар хьаллин хьеска дора иза. Цу шиъ мо вовшийн къамел дойла хаьара шена, хӀун дуьйцу ца хаьара шена. ТӀаккха Хьажас элира бахара, Зайпал, ша хӀокху чамца хьуьнах ваха чу ца вахча вер вац. ХӀокху новкъа хьо охьавола, ша дехьарчу дуьхьал вер ву хьуна аьлла. Ша тӀаьхьа а хӀоттийна, дӀаволавелира. Дела веза волу Хьажина хьалха ду, чӀогӀа бехкалла йолу. ТӀаьхьа а хӀоьттина, Хьажина иза дӀайоьдуш, муцӀар лаьттах текхаш ма яра цуьнан, олу бахара Зайпал. Хьано цхьа зама яьлча хенахь веана хьуллира уьш, дуьхьал велира шена. Ша хаьттира, Дела Хьажа, чано хӀун леладо техьа? Ша тӀаьхьа а хӀоьттина, хьуьнах вахана ахьа хӀун леладо техьа? Зайпал, Дала Ӏалам юкъе бахкийтина долу наной, адамий, акхарой аьлла иштта билгалбира. Шен доьзалхо, шен кӀорни дукха езаш, Дала Ӏалам юкъе къаьстина ча ю хьуна аьлла. Оцу чанона элира, Киши воӀ, Дала шен вели а вина, шен элчанна вала а вина, Ӏаламан устаз вина ваийтина Дела вели вара хьо. ХӀара де и веза волу Дела гуш ма ву, шен ши кӀорни елахьара, ша эр ма дацара хьоьга. Цхьаъ бен кӀорни а яц шен, и цомгуш хилла леш йолу, хьайн Дела дахьа ма елла шен кӀорни аьлла дехар дира цо шега. И ча тӀаьхьа а хӀоттийна, хьуьнах охьа чу вахара ша, цамгаро лаьцна хьуьлуш ча кӀорни а яра. Эццехь Деле элира кхо Зайпал: «Я Рабби, хьайн веза волу Дела, даккхий дарбанаш хьайн карахь долуш Дела ву хьо. Тахана хӀара шиъ а вовшийн къастаделла, веза волу Дела, хьан тадала хӀума дацара. Хьайн веза волу Дела, ма къастае хӀара шиъ вовшех, ма йойя кху шинна юкъе марзо», аьлла, вай Деле хьастаделира, Дала вай доӀанна жоп делира. Эццехь Къуръан аят доьшуш, ша тӀе куьг хьаькхира. И кӀорни хьала а иккхина, кӀорни шен ненах хьерчаш, нана шен кӀорнех хьерчаш. И шиъ ловшийтина, тахана йоккха ял яхьаш вогӀуш ву хьо вайчуьра, Зайпал, аьлла, цӀа веара ша шиъ, элира бахара. Алхьамдулиллах. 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 Во, во.